tātou te alo lofa I a lātou. Tātou te tatalo mo lātou pau. Are you in the kingdom of God? E tasi ala malo e whaamabau. Nā le malo le atua. Satarola maliwa Yesu Fama mainai Fama ngaloya u Tafe maile toto Wasui ai loloto Vi ilona swafa Vi ilona swafa Vi ilona swafa Iloloto Uye fasaloto Ilona swafa Lunga ole satarola maliwa Yesu Fama mainai Fama ngaloa yau Tafe maile toto Wasui ai loloto Ilona swafa Ilona swafa Ilona swafa Iloloto Ue fasaloto Ilona swafa Le fia fianga siliolo olanga Sava valibea Ma Yesu Yesu uma Ewi ina ovai vai o telefefe ai Vi ilona swafa Vi ilona swafa Vi ilona swafa Iloloto Uye fasaloto Vi ilona swafa Vi ilona swafa Vi ilona swafa Iloloto Uye fasaloto Vi ilona Vi ilona Vi ilona swafa. Hallelujah. Good morning, church. Morning. Welcome to our online service this morning. It is an honor and a privilege to serve God this morning through praise and worship. Amen. This next song, The Battle is the Lord's. As long as we stick by God and follow His word and abide by Jesus, amen, He will be on our side. When the mighty men from the tribe of Judah faced the enemy, they were told by God not to be afraid. He will give them victory. He said, lift up a song and lay down the sword. For the battle is mine, says the Lord.
joyful sound. Lift your voices and let your praise resound. Sing a victory song in the time of war. Trust in Jesus, the battle is the Lord's. When the evil one comes against you to fill your heart with fear, you can trust in God. He will never leave you. He promised to be here. He said, lift up a song in the midst of the war. For the battle is mine, says the Lord. Yeah. Sing unto the Lord, make a joyful sound. Lift your voices and let your praise resound. Sing a victory song in the time of war. Trust in Jesus, the battle is the Lord. Sing unto the Lord, make a joyful sound. Lift your voices and let your praise resound. Sing a victory song in the time of war. Trust in Jesus, the battle is the Lord's. For the Lord is good, and His mercy endures forever. For the Lord is good, and His mercy endures forever, forever and ever. Sing unto the Lord, make a joyful sound. Lift your voices and let your praise resound. Sing a victory song in the time of war. Trust in Jesus, the battle is the Lord. Sing unto the Lord, make a joyful sound. Lift your voices and let your praise resound. Sing a victory song in the time of war. Trust in Jesus, the battle is the Lord's. Amen. I love it when it says, when the evil one comes and fills your heart with fear. And I love the song that speaks about the presence of God is our weapon. Yeah. Amen. The presence of God. There's so many things happening in this world, but there is no other place like the presence of God. And it's no wonder that it says in His word, one day in the presence of God is better than 1,000 anywhere else. Amen. Yes, Jesus. Who compares to you? Who set the stars in their place? You who calm the raging seas that came crashing over me, and who compares to you? You who bring the morning light, the hope of all the earth, is rest assured in your great love. You are magnificent, eternally wonderful, glorious Jesus. No one ever will compare to you.
When the evening fades, you call for songs of joy. When the morning wakes, we all children give you praise. You are magnificent, eternally wonderful, glorious Jesus. No one ever will compare. You are magnificent, eternally wonderful, glorious Jesus. No one ever will compare to you, Jesus. Oh, Jesus, Jesus. No one ever will compare. Yes. Hallelujah. Jesus. Jesus. No one ever will compare to you, Jesus. Hallelujah. Yeah. Glory Jesus. Glory Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Mana ia upole au fai pese na amata atu nei tae au. Hallelujah. There's no place like the presence of God. Nei fo ila tae au le ta ua ia o le amata ina o tātou i le upole atua. Le ngata nei tae au a oaso malava tātou te ola ina il nei o langa. A amata o tātou waso i le atua. O le upole atua. Whaingo fiel tātou savalinga. Whatalo whātur suafa manu malo Yesu Keriso lo tātou wali ima lo tātou whaola. Vi ia lava Yesu. Amen. Hallelujah. Malo le soifua manuia. Malo le soifua laulelei. Ile ainga o le atua le maaola worldwide. Le Livingstone worldwide. Malo le soifua manuia. Tama matina matutua sio tātou ekalesia. Sunga I whaafeangainga mawhaletua. Le maabe ese o le tātou ekalesia. E mai se fo ili tino au Keriso lo tātou whailotu whaatasi. Whaatalo whātur suafo Yesu. Vea fo iso se vaenga o le lalolangi o mai moa mai ai le Livingstone. Whaatalo whātur suafo Yesu. Amen. Hallelujah. Lucas fuluiva ar whai upe luanga I lalo. Leisa no foanga e sili na I le no foanga e te ilo ai Yesu. Whaauta foi o le tangata ua ingoa ia sa kaio. O ia o le telona sili. O le mau oa foi o ia. Ua fia mai moa o ia ia Yesu. Pe faa pe fea o ia. Ai le mawhai ona o le motu o tangata a wa o le tangata sa o ia. Ua mamo e ia I luma. Ua hae le la au o le suka moru. E va ai ifo ai ia te ia. A wa o le au ia ne ai. Wo o atu Yesu I lea mea. Ona te pā e lea o ia. O sila fia o ia. Ona whetalai atu lea ia te ia. Saka ioe. Ia e vawe ifo ia I lalo. A wa e tatau ona o nofo I lau fale. I lea so nei.
O na vave aluifo ai le o ia. Ua tali mai ia te ia. Ma le fia fia. A matalau vi inga li nei tae ao maaso uma i le upua le atua. Pena ufai atu a mata tātou i le upua le atua. I le aise mea na te vau ia lo i loa ato Yesu. Fai mai o tangata leo sākaio. O le tangata e pupu. O le whaafita uli le whaingatai na i loa Yesu. A mea ia na ia whaia. O le tāua i o tātou vivi i le atua e tusa malana upu. Tātou te le whese tai ai. Tātou te le ilolo ai. E te le whai excuse ai i le si tangata. Ai te tamo e lava oi. Whai mai. Ina ua iloa e sa kaio e le mawhaina iloa Yesu ono lona pupu. Whai mai. Na ia tamo e iluma. Le ngata na ia tamo e iluma. E na ia a e ilunga la au. O na ia tilo tilo i fuaile ia Yesu. Ele ia ise mea na pongi saa ila na va aifo ia Yesu. Awa na ia tamo e iluma. Na ia a e ile la au. Fai mai wo o atu Yesu. Po ole a le tumo tangata. Fai mai tala tu spaya. Na ia te pa e ilunga. Ma ia iloa sa kaio. Le tātou a inga nei tae ao maaso uma. E mo o mia le levo maualunga. E o i ailo wola au auna. Ina ia e iloa le le iai. Pe whaapei i le Yesu na e te au auna iai. Langa e tele tangata kerisiano wa levantalia Yesu. La tau tele iloa pe whaapei i le Yesu. La e au auna iai. La e au auna i le Yesu. Se tu lo Yesu al fa mala manga la au nei le Yesu paye le Yesu fayanga le Yesu mativa le Yesu pongisa a le Yesu le au na el cristiano le Yesu le tato te au na iai o le Yesu milionea o le Yesu matautia o le Yesu mamalu o le Yesu paia o le Yesu ele se me ngata mai ai lo na sili ese. Hallelujah. Famel tala tuspa ia. O le tatalo ma le anapongi e mawhai ai mea whaingata. O a mea whaingata o loo whaasanga iai tātou. E tusa fo ima nei vai taimi u tātou iai. Whai mai o le tatalo ma le anapongi e le peti ai mea whaingata. So se kerisiano lava e alu i le level na. Level maualunga. Po o a whaafita uli po o a mea whaingata. Le level na e te iloa le iai le te leo lo watua. So ia tātou te whaianga whai mai o sākaio. Na ia ta moe iluma. Na ia a e le la au. Mai iloa i fua Yesu. Whai mai wa te pa a Yesu mwhai mai. Sākaio e ta tau ona o iai lo fale i le aso le nei. Po le ale leva na e ia Yesu. Ai a whaia kele ka moea. Whainga tāio na e iloa Yesu. A whaia tele i la sia le si levo maualunga. Whainga tāio na e iloa te leo lo watua. E te vivi a ngatai, te vivi ta wānau. E te whaia mea umal whata wānau. Ai e malama lama nei le upua le atua. Le ise mea na te vau ia. Oi. Ai a whai fo i le whatoa e whaalongo i le asole nei. Ua whai atu le upua le atua ia oe ma e tamo eloa. O le aso alinga i ke whaalongo i le leo Yesu. Peia o sākaio. Whatoa tamo e a leo sātaio. Sākaio. Amene. Langa le whai mai le laina laila lo i fufu mai. Ua mui tangata ia sākaio. Whai mai langa o sākaio tangata ngasala. Ai na mo eloa sākaio. Ile i koe wa Yesu ia sākaio tangata ngasala. So tae ala nei. O le taime e te tamo e ai. Ke pa e lo Yesu ia oe. E mua lo i lesi vaenga ua lewa na o. A ele i tā mo e a. La e tā vale. Amen. Vi ia Yesu. Mana ia. O lau vi inga e tusa male upole atua. E umalono ula unga tu ia oe le vi inga. Tu watu leo oe e te vivi i le atua. Amen. Ta mo e ilunga iluma a e le la au.
ia iloa mai a Iesu lau vi inga e te fia mata ia Iesu, te fia iloa le mamalu o Iesu. There is no other place like the presence of the Lord. Whaaftailo mātou atua I lau upu. Mātou te vivi a te oe tusa ma lau upu. Awa o lau upu o le sulu le o mātou vai. Ma le malama I o mātou wala. Lei se mea e pongi sahailo mātou I loa oe. Mātou te vivi a te oe I le whātua I lau upu. Whaaftailo mātou atua I lau whaau nei tae au. Lau whaau I lau ekalesia. Mātou te tutua I o luma masisi I o mātou lima. Mātou whape atu. E pa ia oe. Hallelujah. Lea li ie, lea tuai. Hallelujah. Whaafetai Yesu. Hallelujah. Tatou pese mai. Lea li. Tuai lea li lea tuai le fai mea e mafai au galu Atulu, ei foi a
te oe, oe, awa, lo malo, filebu, uafas. Hallelujah, le ainga le tua sia e ulima le mena te iai. Hallelujah, lo sa ili mai le tua. Ile tapu hai ia te ia ile nganga atoa ma le whaamaone. Hallelujah. Ia e iloa pe whaape ilo watua. Hallelujah. Tapu hai atu ile tua. Amen, amen. Hallelujah. See to Ayolima. Sing a new song. Hallelujah. Worship Jesus. Yeah. Hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Pese a tu le pese fo. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sing hallelujah. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Hallelujah. Fa'afetaye. Amen, amen. Faitaulanga tilo watua. Faivi inga tilo watua. Fana ene e tilo watua. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Ete pese atuai. Hallelujah, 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 Jesus. Hallelujah. Matsotevia oe.
Mato te via oe. Hallelujah. Epaia, epaia oe. Hallelujah. Mato te via oe. Sing it from your heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mato te via oe. We worship you, Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. We worship you. We worship you. Yes. Hallelujah. You are holy. Hallelujah. We worship you, Jesus. Hallelujah. We worship you. We worship you. Yes. Hallelujah. You are holy. You are holy. Sing it again. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. We worship you. Hallelujah. You are holy. Hallelujah. Hallelujah. Every knee shall bow. We worship you. Yes, Lord. Hallelujah. You are holy. Hallelujah. Hallelujah. Yes. We worship you. Hallelujah. Hallelujah. You are holy, Lion of Judah, Lion of Judah. We worship you this morning. We worship you. Yes, Ikotoro manana keteya papa. Hallelujah, Fafeta, Yesu. Amen, amen, amen. Epa ia oe, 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 epa ia oe. Amen.
Fafeta Yesu. Fafeta Yesu. Hallelujah. Sia tua yo lima. Ma fafeta ya tu ilo watua. Fafeta ila na faamalo loma ya te oe. Fafeta ile oli oli wa yetu ilo loto. Fafeta ile ola fafowina. Fafetai ona oanganga paia. Fafetai ona ole yaima oe ila usava linga ile neyolanga. Tele yo mea e te fia fafetai atua ile atua. Si atua ile ulima ma e fafetai atu ile atua. Fai mai watepa e Yesu. Mai e iloa atu sakayo. Maya fayatu etatau ona o yai lo fale ile asolene a ela ngona le mamalu ole atua ile mel na te yai fai mai na luifo saka yo malona loto watumu ile oli oli na yetatala atuia atoa ile atua a ela ngona le nganga ole atua si ia elo lima malo loto oli oli. Afai foi o ye se fafita uli o lo tu mai o luma. O le suafo Yesu et fatu atu ai. Afai foi o se mai o lo fala velave o le suafo Yesu et te va ai ia malo lo ai lo mai. E so lai le fafita uli. O le mai le tino o lo ma fau malo loto. Hallelujah. Si ilo lima ile atua. Ma pa ile si o lima ile mena e ti ngā o lo tino pe a whai o e mai. Pa i fo ilo lima ilo ma fau ma lo loto. Ma e whātua tua o le taimi ale nei, o le aso ale nei. Tali a ile atua ile mena. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Koto toya papa na mama. Yete tere makoto ya nana mama siketere re mama. Yere tete ya nana koto toro masiketere. Yere banako ya papa na mama siketere re mo. Yes, in the name of Jesus. In the name of Jesus, I speak healing. In the name of Jesus. Hallelujah, Jesus. I rebuke sickness in the name of Jesus. I rebuke doubt in the name of Jesus. I rebuke fear in the name of Jesus. Lord, I thank you for your presence. I thank you for your name. And I claim your victory, your power to your people. Rise up and walk. Hallelujah, Jesus. In the name of Jesus. Be free. Be healed right now in the name of Jesus. Le mano Yesu e fasa loto ai lo tino cariso. Hallelujah, Jesus. Faftailo mato watua. O le mana o lo toto. Fasa o loto ai lau ekalesia. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. I apply the blood of Jesus upon everyone, upon your people, every homes. I apply the blood of Jesus. Be free, be healed. Hallelujah, Jesus. He is the King. Hallelujah. Oyo le tupu, oyo le tupu, oyo le tupu. Si ia tua yo lima ma fafetai atu ile tua, watali ile tua ile melena. Hallelujah, hallelujah. King of all kings. Hallelujah, hallelujah, Jesus. King of, hallelujah, hallelujah. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Koto toro mama. King of all kings. We worship you.
Hallelujah. Oyole tupo me umalava. Hallelujah. Ete fatonu wa ile maisha for Yesu. Hallelujah, Jesus. Amen. Amen. To epese mai. Hallelujah. Glory, Jesus. Aramama kototoya papana mamai. Yes, kotoya na mama koi. Yetetere na koto. Mayai tupu oyo tupu. You are holy. Tupu oyo. Tupu. Mato tepi ya oe. Tupu. Mayayo tupu oyo tupu waila wingia tupu oyo tupu mato tepi ya oe Sing it one more time. Yes. Thank you, Jesus. Faftailo mato watua e moli mau mai lau upu ya imato. E moli mau mai pesenga ya imato. O oe ole tupu o mea umalava. Ele aise malosi e mawhaio na tū i o luma. O lau upu o lau whatonunga. E fo ia aiso os whawhitauli. Whaftailo iai mai mātou, whaftailo iai lau e kālesia. Ia fo i atu le vi inga ia te oe. Whaftai tele lava Yesu. Hallelujah, hallelujah. Si ia tua i o lima mai pese mai ai upol pese nei. Le au sui nātu le au whai pese. Whafo i tua i lau vi inga i lau atua. Hallelujah. Koto ya na na mama koe. Yeteterere mamana. There is none like you, Jesus. Lord of lords, King of kings, you alone
one like you. Praise the Father, praise the Son, praise the Spirit, everyone. Praise the King of glory. Praise Him all eternity. We let Hallelujah. Whaitau atu ia te oele fionga le atua. E ao ta pena fo i le whamanatunga o le nei tae au. Whaiua ngalo ia te oe ia. Le sale nei o le whamanatunga. Le lau whaitau atu le mua le Ioane o lona mata upu mua. O le whai upa tolu e whapea. O le mea na mātou wawa ai iai. Ma whaalongo iai. Mātou te tau atu ai ia te outou. Ina ia outou ma futa whatasi mai mātou. Lo mātou ma futa whatasi foi o i le tamalea. Atoa malona alo o Yesu Keriso. O le whai upu e fitu e vapea. A whai tātou te saba vali le malama. Whapei ona iai o ia i le malama. Ona tātou ma futa whatasi ei lea o le tasi ma le tasi. O le toto foi o Yesu Keriso lona. E whaamama ina ai i tātou i anga sala umalava. O le mafuta whatasi male atua. O loo i le tino ma le toto o lona alo. O le mafutanga a oe ma le atua ma le isi tangata. Po o le mafutanga wha le atua o loo i le tino ma le toto o Yesu Keriso. Melena e tā ua ai le whaamanatunga ia te i tātou.
tātou te mā fau ai pea. O le maliu o Yesu Keriso. Ua mawhai ai. Ona mafuta whātasi tātou ma le atua. Whai mai, o le toto fo i o lona alo. E whaamangalo ina ai. Hanga sala umalava. Mai a whai tātou te sava vali le malama lama. O le mafutanga o le malama lama. O le mafutanga o le tū whātasi. O le mafutanga e iloa i le tasi. O le mafutanga foi lea. O lo o iai le whaamamaina o i tātou uma ianga sala umalava. Le alaula wina le whamanatunga o le nei tae au. Uma ona a watu leile au ngā lulue fo i o le nei tae. Ina ia tofusia ina ilo maota malo fale. Ja, tofusia ma tau fo i ngā lulue i le nei tae au. Haftaita ma tai e whamanatu pe ia te i mātou le laulawina. O lo tino ma lo toto. O le mafutanga lea. E lata ai mātou i laua fio lea tua le tama. Ua whātino ina i le maliu o lo walo o Yesu Keriso. Ina ua liu tino oe lea tua e toa tasila. E whaola ina ai mātou. Haftai le whaamanga longa o i mātou. I le toto o Yesu Keriso. Lau finangalo lea, e mafuta whātasi lau ka le sia. Ia, o le a, mai le au ngā lulu e talia le. The blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. It washes white as snow. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. It washes white as snow. Thank you for the blood. Thank you for the blood of Jesus. Thank you for the blood of Jesus. Thank you for the blood of Jesus. It washes white as snow. Fai wai a te oele. Le fatusa o le tino, ma le toto Yesu Keriso. Ale mea le nei, to e whamanatu i a tātou. I a tasi tātou.
o tangata ua whaamangaloina i le toto o Iesu. Toi whafonga mai. Aua ne ingalo iai tātou. O le tasi lea whai mai ai le tuspa ia. O le tasi o e ua whaamangaloina. Le o le tasi o le au lotu. O le tasi o e ua whaamangaloina e Iesu. Talia le whaamantunga i le nei tae ao, i le suafa o Iesu. Amene. Uso mal pese, ya ona, sauni lea ele. E fionga le atua, nei taeo. You're holy, Lord, you're holy, and we lift you up and magnify your name. Lord, you're holy, Lord, you're holy, and we lift you up and magnify your name. Lord, you're holy. Lord, you're holy, and we lift you up and magnify your name. Lord, you're holy. Lord, you're holy, and we lift you up and magnify your name. As I look around and I see all the works your hands have made, the awesomeness of you and how your love will never fail me. Words cannot express how I feel inside. I cannot describe your glory divine, but as a token of my love, this is what I'll do. I'll lift my hands and cry, Lord, you're holy. Lord, you're holy, and we lift you up and magnify your name. Lord, you're holy. Lord, you're holy, and we lift you up and magnify your name. There's not enough words that I can say to tell you how much I appreciate all the wonderful things you've given me. Your love, your kindness, your tender mercy. It's my desire to praise you, to tell you how much I love you. For you are worthy of all honor and glory, worthy of all the praise. See, I don't know why you would love me, why you would show me so much mercy, why you would suffer and die for me way back on Calvary. And I thank you. I thank you. I thank you. And I give you all the praise. Wonderful, glorious, holy and right.
righteous, victorious, conqueror, triumphant and mighty, healer, deliverer, shield and defense, strong tower and my best friend, omnipotent, omnipresent, soon coming King, Alpha, Omega, Lord of everything. Holy, holy, holy is your name. Wonderful, glorious, holy and righteous, victorious, conqueror, triumphant and mighty, healer, deliverer, shield and defense, strong tower and my best friend, omnipotent, omnipresent, soon coming King, Alpha, Omega, Lord of everything. Holy, holy, holy is your name. Holy, holy, the angels cry, holy, holy is your name. Holy, holy, holy is your name. Aftailo mātou atua, mātou tau lou mātango fie o lou lelei o lou whamaoni. Mātou savali le ala o le whamanuianga. Mātou tali tonu ana le se anoa oe na ia te i mātou. E lutia i mātou i le aolanga le nei. Mātou te whawhitailo mātou atua i lau upu. O lou poto lava lea. O le ola lea mo i mātou. O lau upu foi. Sauni ai mātou e tāpena i mātou. Mo le si tianga o le aupa ia. Awhitailo mātou atua o le poto, o le whaalinga, o lau a fionga pa ia. Na langa ina i mātou i aso lava o lo mātou wola. Ia o lo mātou atua i le nei tae, o ala ia Yesu. Atu wala lang fatasi amene. Amene. Awhitailo vai pese. Ya pe foi le au ngā lulue o le nei tae au. Tātou media. Ya pe foi e taina la au. A whailo ai atu i le nei asa. Lava le meolo e tapua iai. Ya pena foi na i tātou uso i Amerika ma Hawaii. Ya ma Amerika Samoa. Ya o latou wasto na i le nei. Ya o hawa noa e mawhai o na tātou. Tapua i whaatasi ai. So e whawhailo ai atu. Sunga i whawhengainga ma whaletua. Ya, mai se foi le loa loa o le kalesia Yesu o le maola Livingstone Evangelism Ministry. Hallelujah. O le tusi o Roma o lona mata upu e sefulu. Sefulu le tusi o Roma. Ya lela u fai tawatu fai upu ia a matai. Ya ona tala noa fo i lei le nei tae au i mea le lei ua saunia e le li i mo i tātou. Fai mua mua le la maton fai tauat nei fai upe wha ia i le amtanga. Roma se fulu fai mua mua e o i le wha. Le au soe o le mana o lava le nei o lo uloto. Ma la utatalo i le atua mo Israelu. Ia wha o la ina i la tau. Aua, o te moli mau i a te i la tau. Ua la tau ma ele ngā i la le atua. A ele tusa ma le poto.
Awa ua lei loa e I lātou lea miu tonu mai lea tua. Ma ua saili e whaatūla lātou lava miu tonu. Ua lātou le usi ta iai I lea miu tonu mai lea tua. Awa o le unga o le tūla fono o ke riso lea. E o mai iai lea miu tonu Ie whaatua umalava. Ia ole talale na Paulo o lo tusi ai ia Roma. Ona ole alofa I ona tangata Israelu. E iai lemea ua iloa e Paulo. Ina ua na maua Keriso Yesu. O te fia tala noa la I lo finangalo I le nei aso. Ia oa o ina le tangata. E fia muli muli I le atua. Ia oa o ina le tangata. E fia muli muli I le atua. O le tangata e nau I le atua. Na mai leo le tala Paulo. O tangata o lona nuu. Po o tangata Israelu. O tangata ma ele ngā I le atua. O le vaai le na a Paulo. I tangata o lona nuu. Ai ina ua ia maua Keriso. Ua lofa lava iai. Ona e iai le mea ua misi. E le tangata ma ele ngā. I le atua. Aua. Ai mai le tala Paulo. E nau e fia muli muli I le atua. Ai le ai se poto. E nau e fia muli muli I le atua. Ia, o me vale na lewa tupu inu ese. E fia muli muli I le atua. Ai, e mana o mia le a o ina le lei. Le a o ina le lei. Fai mai la le tala Paulo. Ina ua fina ngalo le atua e la veai Israelu. No winga ua o le alofa le o le atua. God loves his people, the Israelites, and his desire to save them. Faaola ina tangata o lona nuu. Ya, ona alu leo tangata o Mose. Watuli ia le atua Mose. Tau ia Farao. Au mai lo uata lii o Yakopo. O Israelu. Ia lea lana au mai ai. Fai mai le tala le tuspa ia. Ua ave ia le atua le tula fono. Tula fono o le. O ta iala ia ina ia. Hola I le tangata. Mua aua ne I toe foi I le angasala. Aua ne I toe foi e polonga. O ta iala ia, o tula fono ia. Ele ngata ia aua ne I toe foi I tua. A ia manuia I la latou. Savali I luma. O le au ngā lea. O tūla fono na ave iai. Lona winga. A fai o la na muli lua. O le tūla fono po o le taiala e sa le muli lua. Ina ia aua ne I toe whaapolonga ina le tangata na la vea I e le atua. A ia manuia I lana savali I luma.
So o le tele o lātou si tai I tai ala na avatu e ola ai. Lātou tele to e ola ai se ola polonga. Lātou tele to e ola ai I se ola polonga. Ai fai mai le tala Paulo. Ua I loa e I lātou le ami o tonu mai le atua. Lona winga e o lai na avatu I ai le tai ala o le ami o tonu lea mai le atua. Ai fai mai le tuspa ia. Peisea I ua lātou leiloa. Ona lātou sa ili lea I se isi whainga o le ami o tonu. Po ua lātou whaatu la lātou lava. Ami o tonu. O le winga o le tala o le ata lea tātou te vaai iai. Langa o le mea lea lai nei. Ona toe foi tangata o lai fia muli le atua. I le ola polonga. La ua toe foi tangata o lai lātou te iloa le atua. O la foi lātou te iloa le le atua. A o le o la ina lava o tai ala. O le winga o le tala vo I le ai. O le mea whaamanuia I ale atua I lo uloto. O tai ala na au mai. O tai ala o le lavea ina o le tangata. Ai mai le tala a Paulo I le tusi lea o le mata upu e valu o le tusi o Roma. Whamai, e le ai se fasala I e o ia keriso Yesu. O e le sava vali I le tino. Ai sava vali I le anganga. Whamai, awa o le tūla fono o le ola. I le anganga. Lo ia keriso Yesu. Lona winga, a fia muli foi le tangata, ia Yesu tangata o le wheanga inga fou, e iai le tūla fono o le anganga o le ola. O ta ialana, e te leto e ola ai le whaapolonga ina. Lona lua, o ta ialana, e le toe a tai ai oe I le angasala. O le o te manatua lava o le nuu nei o Israelu. E le ai se tangata na te mawhaia o na whetuu ina le nuu o Israelu. E le tala voi lea ia pala amoma na amai e le tangata o palako ia whetuu ina le nuu o Israelu. E fiu e fetu. Ai tau tala mai a o le whaamanuia. Ai na soli loa e Israelu le tai ala. Ai mai ua muli lua I whawhine o Moapi. O le winga o le tala. O le tangata o le atua. E fiu tangata e whiku oe. Po o ani tala whaleanga ai oe, e fiu le tangata, vanga nā, wa e solia tai ala o lou lavea ina. O tai ala whai po tūla fono o le anganga o le ola I a keriso Yesu, whamai, nana whaasa o loto ina tātou, mai le tūla fono a le angasala ma le oti. O le winga o le tala, nai tangata la e le Italia Yesu, o lae submit, o lae lalo, o lae pule ai, le angasala, ma le oti. A la tau whaia le angasala na e whapelea, o tangata e pe le anga e le ulu, o tangata e pe ta waso e amata, ai le hai, pe pupula pe ai ona la tau te le Italia Yesu, o le mafua anga lena, o lai ai lalo I le pule
a le sala ma le oti. E le oti nai mo le oti fo ilea ua va i vasa ma le atua le te iloa ile le tala vo ile fa matala Yesu ya Luka ia le awali e to alua vo na le pe folinga mai ole fa na ua aper amo o le isi ali e mau ua o le isi ali e mativa ia oti lol mativa ve tu o la ile fata o aper amo ai oti le mau ua fai mai ua fa taunga ina i se ole ua vala au atu ilona tamau aper amo ai fai mai le tama ile atali ile ana mau oa ai lei ola ile taiala o le alofa ua vaai atu ilona uso ua mativa ua vaai atu ilona uso ua eto e uli ona manua ai na te lei loa alofa na te lei loa o le ola lea o taiala o le ola lea e la vea ia na la vea ia e le atua Israelu na la vea ia e le atua oe na la vea ia e le atua au na la vea ia e le atua tatou o le poto la lea e mana o le atua po le ao o ina lea e mana o le atua ia tatou i loa mua ia e i loa le mea lea o ta iala ia au mai tatou te olai. It's for one purpose only, is for saving. Is to save people. Is to save you. Ma ufo. Ia ola oe, la vea ina oe, la vea ina. Le lawa mai al tula fono. Por ta iala le na ola ile Israelu. Ja. Tuinga me voi lea bewa tausi. Ole tala ile tusio Leviticus furuma le valu. Leviticus lona matau bis furuma le valu na ia ile fai upu e 5 e whapea. Ia o tau siusi ia utula fono. Ma ufa masinonga. O mea ia e whaia ele tangata e ola ai lava ia awa o au o Yehova. Ole ua tausi nei e tangata le. Ele ela na u mana e tala tu ia te ilo loto. Ina ia e iloa le mafua anga. Na o Israelu le mea lea ua whaalongo ai le langona. Lona lua ua vala au atu i le atua ai le tali mai le atua. Ia whape whato a tātou lolotu nei. Ua lewa na tātou lolotu. Ua lewa na fola tu spaia. Ai peisea i e whaalongo le tangata ai le langona. Lea la ua o lulutiti ngao le olanga e vala au atu ai le tali mai. Ai sea o la nau e fia muli le atua ai mana o mia lava le poto e mana o mia le poto ona wa mai ai tula fono ya Israelu tausi na tausia va ai tu Israeli lu tula fono pei o salato ngā luenga le leilea o lo o fai tausia ua ngalo ia lātou le tūla fono na avatu. Ia lātou i loa ai le anga sala. Au ainga i koe anga sala. O le tūla fono na avatu ia lātou. Ia au ainga i toe. Whapolonga ina.
Ia ao le me fo i lea e sao a fo i lea iei to inga me fo i lea e nata so se me tate no foi o mai lo le si a inga na lo fa me ate mai sa no foi I fa lo fa le I pitole lo fa nua le no fo ia fa na lo fa na o tupulanga o tolu ma le fa o ngalo ia lato na lana no for tamal lato tamai I o ngala vea I le a inga le ai uma e fa pe ala to o lato falela o le lato fanua le la fa pe na uma le mea nga o la Israel na matuta iala inga ia kausia I lato te awaine I alu o koe fo I lenga sala awaine I toe alu e nofo polonga ai wa tausia mana ia I o le tala Paulo na e fai mai I le luar Korinito lona mtau pue fa luar Korinito lona mtau pue fa e fai upu ia e lua o le fa ma le ono fai mai le tala Paulo ua fata ua soina manatu o I latou o e le talitonu e le atua o le nei o le lalolangi nei le vafonga fai mai ua fata ua soina manatu o I latou o e le talitonu e le atua o le lalolangi nei langa ua tausi leva ai I le mafua anga na avatu ai ta iala e ola a ua manatu o lana tausi o lana au nanga lea o lana tausi o le mea le le ua ngawhaia tu salau fati le atua ua tatau na totongi au I lau mea le fai Hallelujah o le winga lo tala ua ngana le talia ina le mafua anga na avatu ele ta iala e olai a ua na mena ta o le talia o le ua le tali tonu I le mafua anga na avatu ele ta iala e olai ua le tali tonu a ua na talia ina hana ngā luenga le lei o le manatu o le mea le ua olai fai mai lo le tala Paulo ia Korinito ua fata waso e satani o tou manatu fai mai le tala Paulo ina nei pupula atu ia te I latou po ia te o tou le malama o le tala lelei o le mamalu le o Keriso e tusa o ia ma le atua ma lona winga o le tala e whaapongi salo o manatu e satani o le mele o le atupu ia te oe ua ele iloa atu I le tala le lei le pupula o le mamalu o Yesu o le atua o Yesu o le atua tanga ila ele fai upu ono fa mai awa o le atua o le na fai atu ia pupula mai le malama mai le pouliuli ua fa pupula mai e ia I o tatou loto ina ia malama e iloa ai le mamalu o le atua I fofonga o Yesu telo manuia I o lo uloto hallelujah manuia I o lo uloto o le tala le lei e le ngata o te le toe fo'i e whai leanga sala o le tala le lei o te le toe ola I le whaapolonga ina a o le tala le lei foi ua pupula mai ai o mata o Yesu Keriso o le atua a pupula mai nei o mata po mata o lo uanganga ma mata o lo umafau le Yesu le fa malama le tuspaia o inae fa maua lalo ai taimi uma lo uloto talo fai le atua
na liu tino tangata. Aua e tusa o ia ma le atua. Aua whaamau alalo e ia o ia. Ina ia na o ilona oti na maliu sa taulo. Because he loves to save me. Hallelujah. Amen. Ole. Lea la ua. Ua ili fata o apera amo. Leisiona tali ilea na mativa. Ai vai mai. Ua fata ngā. I se oli. Lesi atali leo apera amo. Lono winga na teilo fo ile atua. Ai na tele iola ina. Le ta iala. Po le ami o tonua le atua. E olai. E va ila ina aia. Ala eva aia tu eto e ta ifau ia siona uso lali. Ai lea lofa iai. Ua ngalo ia teia. O le atua la veai. Ia lea lawa e mai o se oli. Fai mai le tala a apera amo. Son, I'm sorry. Fai mai oi talo fai lo uatali ie. Talo fai lo uatali ie. O le fa lave. E iai le vanu ilo tatou vā. Po le alo tou fio mai I nei. Ua le ai se avanoa. O mātou fo I nei o atuina. Ua le ai se avanoa. Ile ona nalu se oli ona ole mau oa. E nalu se oli. Na te le iloa ta iala. Ua whaapongi sā. Ele atua o le nei lalo langi. Po satani. Manatu o le tangata. Wana le talia ina. Le atua la vea. Mafuanga na. Wana le la vea. Iai. Lona uso. Ya. Ia Yesu. Hallelujah. Ole. O tangata la nau I le atua. O lea ua latou whalongo. Ona o le leai o se poto. Ai whai mai le tala le tuspa ia. Ua latou whalongo. Ai le langona. Le wingo le tala. Mena le tau tala I whenga inga tuai. Pa mai o te tu watu ia te o tau talinga. E le langona, e le whalongo. Le me vai lea. E whai tau ata tau tuspa ia. E whai lava tātou a onga tusipa ia. Ai pei wa ai atu leo langa leo lai. O le whai ngō fie ia na. O tileanga sala. Hallelujah. Ai a sau fo I e tausi. Manga maau auna. E le umia. Ai mana oe. Totongi. Hallelujah. Langa o le tausi a le tūla fono a le Israelu. Po le Utaia. O le tausi o lana mea le lei le fai le atua. O lana au nanga le fai le atua. Wana talia ina. O le mea le lei le sili a teia. Ua ngalo ia teia. Nga ke soli loa. Koe fo ia le polonga. Koe fo ia e pule ile nga sala. Maleoti. I wonder. There are a lot of Christians are like that. Hallelujah. Naona. Au na. Manatulo e silo le tūlanga. Naona whai au se mea lelei.
A matalona mafau e whawhetai atu iai seisi. Ole e o ai pele ola ia yaso uma langa wata ola ina leo langa whaamanuia ina ma le whae ina. Ua whai ngō whio no tamana to sau seisi e mai sata mea ai. Ua whai ngō whio no tamana tu e sau seisi masota tutongi. Ua whai ngō whio no tamana tu e whai mai se whawhetai. Uma e ua pei ua le langona atu le leo. Le leo lea. O le leo o le lavea ina o le tangata. Ma wanga i lea e. E tate alofa ia i e ngā lulue i le lotu. E le umianga ngā lulue. E su e atua le lopo fe uo iai. Ia o taita nei fe sili o la ele me ua tupu. E o te mana tua le tusi le e whaamatala i le tupu o Israelu o Ioasa. Te maua i le lua le tupu mta upa sifuru maritolu. Le nā tala. Me le tala le tusma ia ua mai le profeta o Isaia. E wha mai le tala le tusma ia. Lono wingo ti ngā ina langa le mai le nā. Ngase le nā na maliu o le profeta. E me ua whaalongo le tupu o Ioasa. Ea, alua elo i ia Elisaia. Langa ua i loa e Ioasa. O la e whaasanga tau mai le maa lo suria. E saula whai e Ioasa le tala lena whai e. Elisaia ia Elia. Lo utamae o le kariota Israelu. Whai mai le tala le tusmai. Whai atu loa le profeta ia Ioasa. Ioasa, tango iu. Tatala le whaamalama. Whana leu. Whana atua le whaamalama leu. Whai mai le tala le profeta. O leu lea a Yehova. O leu na te whaato i lalo. Na te whaa umatia suria. Mana tua lea ua luatu tala. Mua ua lele leu. E whai tau leo langa o le tangata le nei o Ioasa. O lea mi o leanga ia. Ea mi o leanga le tangata. Ai na sau lava i le tangata o lea tua. E lea ia whaape atu le tangata o lea tua. E, sa oe mai. Aizia. Langa o le fina ngalo a leo lea tua la vea i tangata. Aizia, langa o le tamaloa lea o lea tu i le nofo alii o Israelu. O le sifulu i tu a inga o Israelu. La vea i le nu o lea tua. Na uma na whana o leu, whaalongo mai talinga o Ioasa. O tau tala le profeta. O leu lea Yehova. Lona winga. O Ioasa o leu o Yehova. Ti ngā lea mi o leanga o Ioasa. Ai na whana leu, mai o leu lea Yehova. Na te wha umatia Israelu o ia Suria. Maro whai perfeta ia Ioasa. Ioasa, tango iu. Sasa i lele. Ia, ai tae. E Ioasa tae tolu. Tolu ta. Meltus baia uaita le perfeta. E uia. Na ua Jehova. Na uia o le ua wha umatia Suria. Ar talinga o le me muli ngā. O le whesini. Ai sea ua i tai le perfeta. O le tali. E le last. E le umi. Whai mai. Le amena e le tai ni ta selima po se ono. Se manu e te matua wha umatia ia Suria e le koe ali anga i lunga. Peitai, na le wha tolua.
ngā o le whaatolua. Ia e toi fo i ale mena e sau ai o whaia ina, anga sala, polonga. Hallelujah. L.E.M. Au whaile tātou lotu. O naua ia te oe ta iala. O ta iala o le tūla fono, o le anganga, o le ola, o loo ia Keriso Yesu. Nana whaasa o loto ina tātou mai le oti. Ma le polonga. Ma le ngasala. Lea lau o tātou saoloto. A o le tūla fono le au mai o le anganga o le ola. Ia lea o sasatu. Sata tauna tele ni tā. Pe e tau mai ai. Nga o sina ta mai taimia na active ai. Nga o singa ka mai kaimia nga anointed ai. Nga o singa ka mai kaimia nga. Aisa. Ele masani e ola ta iala o le lavea ina. Ai na te whaia lo se mea. E sili atu lona tali tonu i mea le lei la nga ke whaia. Nga i lona tali tonu i le lavea ina le atua. Le nga au mai. Hallelujah. Amene. Ele tala le fai mai ai Paulo. Le wingo le me vai le esele mana ia. Mai o le tula fono le. O le tula fono le mi otonu. A sa o ngeilo loto e ke fai ale me mana o ai le atua o le lavea inga o oe. E fiu tangaka e whaavi kako. E le ai ama se la ngona e oso ane i lou loto. E ke mika vale ai. Even pe tele tau sanga e te au na i le atua. E te whai tau a lava o lou lavea inga. Le mea fo i lea te alu e te au na i lavea i le istangata. Hallelujah. O le whalave lave o le tangata. Si langai. Tau te ola lo le tino. O le tino lea e whaaleanga ina tātou. Whai mai. E whaata waso e satani. Manatu lea. Mga korikingo. Manatu o le tangata e le o tali tonu. Walu eselonga mawhau mai le lavea inga o ia. A ua tali tonu i anga ngaluenga ia e whai. A pea leo whai lea tua lea sau sila mai i lo whao ngā ina lea. O lea sau sila mai i le tele o lo taimi lea e halu le mea lea. Ai wha pea lea tua soli. Ngā la vea ia tu nei oe ngā kau woki. Ngā la vea ia tu nei oe ngā pule ai lea ngā sala. Mangu wha pe ngei wa e le hai. Oh, hallelujah. Hallelujah. Di ia le alii. Hallelujah. Ole leisi tuta ua manuia i lo uloto. Fai mai le tala Paulo. E whaafefea o no tau wala au. I le tau te le whaatua iai. Rangai. Ole. O au ngā luenga le lei. O mea ia te iloi le lavea ina oe. Ai whai mai le tala Paulo. O lou whaola ina. Whai mai. O lou tau tala. O Yesu. O le ali. Praise the Lord. Langai. E tele lolo ta whao ngā ina. Ta whaapeata ita e pito ilunga ta ita. E ta mua lo ta ingoa. Mena e laina whai mai le tala Paulo le mata upu le se fulu. Whai mai o le whao laina o le tangata. E amatai le mea lea. Confess with your mouth
that Jesus is Lord. Hallelujah. Po le alo wa mi o le lei fea. Fai mai, o le mea e o ai le manuia o lou tangata lei totonu. O lou tautino i lou ngutu. O Yesu o le ali. You acknowledge Jesus as your Lord. Ili nga o nga. Wala nga lau, tatou masani voi vi inga vangale. Vi ale ali. Hallelujah. Vi ale ali. Hallelujah. Alfasili, are you sure Jesus is your Lord? Nangai ele fatanga ina le sa taulo Yesu o nga ki e loa. Se ilonga e aua te koe usitai oe ia te oe. Langor sa taulo lea e watu e Yesu i le ua o e muli a teia. O le pule, o le mana, o le poto, o le matautia o le. Te sa taulo lea ua, mana o Yesu e amo, e tangata e muli a teia. A o le whatonunga Yesu. You have to deny yourself before you carry the cross. Hallelujah. O le mele a laiona ua misi a Israelu. Ua mua na lātou vaai i le tausinga o taiala lea. Aua lātou le vaai atu. O le atua lātou te tau. Hallelujah. A uma se mea. Na e whai ale oe ia te oe mau ia tau. O au o le tangata. Whakawā. Ae tau. O lo wali. Mena e mo i aivi inga le au kirsiano. Pe a lato masani confess with their mouth that Jesus is Lord. Confess with their mouth. The presence of God is with them. Tau tino yo la tau ngutu. O le pule le atua le la tau te olai. Kirsiano e ke le kau kakaro i le akua e au maise loko maulalo. Hallelujah. Lewa mai tai ala tatou te olaina. Lewa mai tula fono o le nganga o le ola lo ya ke riso Yesu. Nganga whasa o loto tatou mai le oti ma le sala. Lewa mai tai ala na tatou te olai. Au tatou olai tai ala. Ia tatou iloa o le mea Yesu. O le poto a Yesu. Hallelujah. Te ala ne le tae au mai whapea. Anga lea Yesu o ke lea koe pula. Wal mele, o tatou lei loa. Ia lea o ananafi e ana. Leo te whalongotu e lua se launa ia matou COVID. A matou nei, kiwi. O le mela lela tau au no mai. E te lei loa po tangata lau pisia. Aisen mana ia le mele a o e soifua maloloina. Ele o oe. E uia ina e tatalo. E uia ina e langona le anganga o le atua. You have to confess with your mouth every day. E tau ai o tatou mutu. O le pule le lainga o maua mea ia. O le pule lea mai le atua ua laia o manguia. O le pule lea. Lea la ngei o nga o soifua maloloina. Ia lea li. O lea o ngā i o le melea. Langa o tatou watu nuu o tangata lolotu. O tangata e. You know, like, e tata ai le po. E vai sa whaid farsa. Lono winga. E fia muli le atua. Al fala velave.
Ele I loa ta I ala e ola ai. Pea na ufai atu. Ele mawhaia e se tangata ola o na whetu le nguu leo Israelu po le whanau lea le atua. Pa wale mea e koe foia I le whaafanonga inga ua lako soli le polo inga. Alo lato atua. Amene. Tātou voi tangata whaola ina. O lo tātou a whaale tō nunga. O tātou a o le atua ia. Makua fia e la vea I tātou. Lea laua e a mio le lei. Lea laua maa ngai a mea. Ai whai mai le tala Paulo. O le whaola inga. O le la vea inga o oe. O le tau tino I lo mutu. E ala na tau tino I lo ngutu. Langa o lo ngutu o le pato o lo tino. A tau tala la lo ngutu. E kau kala nga ile. Tangata le tutonu. The confession of your mouth. It's a connection of your mortal body. A nga ilo. Tangata le tutonu. Hallelujah. O la tau tala lo ngutu. Ai mai o lo loto la wa ngofuanga ilunga. Lo tangata le ko kongu lenga fa o la inga Yesu. O le wa fa longo mai la tala le fai. Fai mai le. E tau tino e lo ngutu. E ilo atu le ola. Ai mai e tali tonu e lo loto. Saulo le mea leae. Mana o le atua e te iloa ina. O le ami o tonu. A o le ami o tonu le na. E iai le feso o ta inga o oe ma le atua I le fatu atua. Ai mai lea. E sau noa mai le atua. A e lango natu. E te tautala atu. A e whafonga mai le atua. No le mele nei. Pinga o pisi ai le loko. Ai le malama I le mea. Wa feta lai mai le atua. Ata fai atu la o lena fai mai le atua I ateo. Pape I oi. E feta lai atua I le atua I ateo. Oi awe. Hallelujah. Mele e se le tā uai. O le mafonga le, tatou malama. I te iwa na o na tatou mafau o le tatou a mio lelei, tatou te langona ai. No. O le a mio tonu e maua I le whaatua. O le a mio tonu e maua I le whaatua. O le tali le alo tangata le tukongu. Inga ua tau tala lo ngotu. Ua tau tino lo ngotu. E le o le ngā o ia. Langona le me velia e fa longo le launga fai tau kuspa ele se longa te te fa fonga le launga le ai e fai tau ala wa kuspa ia ngai lau ta vale ngai lo fale ngai lau telefoni you read that word and God speaks to you through the word of the Bible. Hallelujah. E ala lao na nau Paulo e whaamatala mai a tātou le whaola ina o le tangata. Inga I a tātou tau tingo I teimi uma I aso uma. Hallelujah. A mio lelei I aso uma. Hallelujah. A mio lelei. O lai lama mai le whiri. Ia whaapongi sau manatu. Inga ia awange I e taliang o fie inga le a lavea inga oe. A ia e taliang o fie lau mea lei le fai. Umai lea wa whaamimita tātou e satani. Nā wa taho I le mea. Hawhetai Dad. Thank you for your prayers. Hallelujah. Hallelujah. E telo, ma leva ngā oha ua uele atua. Ma leva ngā oha ua uele atua. Melea, po lea le manuia I wheo tangata I lau launga.
o te alu atua, ko e spend lo kaimi ma le atua. Hai sea, langa lae lama mai le whiri, ngā ke whaakau a soinga o manatu. Hallelujah. Po lea fo ilo whaongaina, tātou ole ngā luenga whaatālai. Hallelujah. Ya, e te whaalongo, o le avili atu, o le avatu le komenti lunga, whaafetai mo lau tau tatalo, ua ola lo toa lua, ua ola lau whanau, na mai na tinga ina, au o tali mai le atua. Hallelujah. Lau e whaapea, e selo ulelei, e sele mana ia o loo vala awina. Fe ua manuia le tangata I lau tatalo. Hallelujah. A o le lama mai, fa mai, o le atua o le nei lalo langi. Fea le e te iai, o le kei le lalo langi. Se ilonga e te alu I le langi. Fako ale maua o e kama lea, fea lua I le lalo langi. But as long as we are in this world, the God of this world try to blind our eyes, our thoughts, our mind. Na te mana o whaapongi sā kako mā whau. A te mga whaapongi sā tato manatu. Whamai Paulo, inga nge I pupula mai le malama lama lena. Ia tātou. Ona tātou loa leo le atua. O le mea ngai whewhe ki Apollo. Inga nge I pupula mai le mamalu lea, le malama lama lea. Tātou te loa koe pea. Wow, Jesus is my Lord. Jesus is my God. Jesus is my everything. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amene. Fai mai lea. O lea tau tino. A o lea whaalongolongo lo tangata moni. Pea na ufai atu. O le whesota inga. O le whesoka inga o lo tangata le fafo. Ma lo tangata le kong. O lo fufonga. Me ngai linga fai mai salamu. O te pese ya Yehova yo o lau ngotu. O te vivi ya Yehova yo o lau ngotu. Aizea. Ilo o lau faiva. Aizea. Langa o le whesoka inga. Te iloe. Sau ale a nganga pa ia. Malonga lau faiva afi. Tu inguko o leu so. Leu apostolo. Hallelujah. E tau tala lau faiva. E tau tala lau ngutu le matau tia o le atua. A lai whaalongolongo lau tangata moni. O lau tangata moni la. E tali tonu. E kali tonu la. E maua le mea tau o le ami o tonu. E maua I le whātua tua. Nā mai Paulo. Ngai ele le ami o kongu. E maua I le pēa kausile. O le winga o le tala voi lea. A e kausia. A e kausia. Whamai a kausia isa lai. Whamai le atua. Kou te mangui ai. Kou te o lai. A ese la le ami o tonu lea tau tala I Paulo I. O le ami o tonu e maua. E whātua tua. Hallelujah. Hallelujah. Fai mai mena le leina tau tala le tuso e pelu. Fai mai a le ai se whaatua tua. Ele fia le atua. Hallelujah. Langa o le tali tonu o le loto. Nga mau ai le ami o tonu lea. E mau e le whaatua tua. A le ai la se whaatua tua. Kusawa e whaalea o ngā ina. First, lau confessions o Yesu o le atua. Lua, o le whesota inga o le tino I whafo. Ma le tangata I te tonu. Kolu, wa e whaalea o ngā ina le tali tonu. E maua I le ami o tonu. I le whaatua tua. Hallelujah. E motu lo le valea. Na e iloa lea. Fai mai, e te whaalongo atu.
ai te lela ngona. E whai kaura kuspa ia, ai te lela ngona. Me valalana, e te vala au atu, ai le whaafonga mai. Kesiano, leanga a e vala au, e te vala au i le suafa o le ali. Oi maua mai le fisota inga lea. Hallelujah, hallelujah. Fai mai, o lae te ola ina ta iala, o le ola i le nganga o le ola. O lae te ola ina ta iala, o le tūla fono, o le nganga o le ola, o loo ia ke riso Yesu. Ao e ola ina, o lou manuia le ngā. E ke le koe alua i le lima falao. E le toe pule ai le anga salama le oti a te oe. Ao e manguia ina. E te tau tala inga o Yesu o lo wali. Ao tau tala lo ngutu o Yesu o lo wali. Ao tai taina lo fofonga ma lo ngutu o Yesu o lo malu. O Yesu o lo watua. Hao le wha longo mai lo tangata le tatonu. Le anga wha o la inga. Le ai whai mai ai. Le tangata o Nikotemo ia Yesu. E wha whewhea o na outoe ofi le manawa o lo tina. E wha nau mai ai. Aisa, e le malama. I le wha nau fōwina. Hau le aso. Na e talia Yesu, whai mai le tala Ioane o i lato uma. Na talia o ia ma whātua tua lonso. E a vatu i ele manuia. Whai ei tātou, ma whānau. Kei loa le mela, o le whai o tātou ma whānau. E te alua i le aso atoa ma e mimita ia Yesu. I'm proud of my God. I'm proud of Jesus. I confess with my mouth every time I pray. Every time. A whawhetai mai seisi o te ulu le mamalu o le atua. Te ilo ai o ai se tupe. Hai fōa i le tangata i a maua. Ele o le ai le me wha mua. Hallelujah. Ngai li whaia ona o maua. Whaia ona o le atua. E la na fia tau lo o atua. Pe whaalongo mai sisi, pe le whaalongo mai sisi. Au te confessing ala vai au lo o atua. Haisa, ia la ngona mai e lo tangata le tonu. E tau tino la. O ngā uiloa leo le ola leo te olai. O le ola o manguia. Au le loto lea polo tangata i tonu lena whaalongo mai. Ua tali tonu. Whai mai lea. Ua o mauai i nā lea mio tonu. E mai le whātua tua. O le whātua tua la lea. A o wala au atu le suafo yes. You know like. O tingalo se me tino. Tingaloa tu yelo lima na tu yelo lima mo faiatu fa feta Yesu o wa ku so le piyelu piye mo aku. I tried it many times. O te le tau fa pe aku sa kangi alu se oli no ai sa e te masangi lo tau kingo masangi foi lo roto tantonu. E masangi lo loto tali tonu. Ka e iloa lea o le a mio tonu. E maua i whātua tua. Ke loe, e se alea mio tonu e ke. Kausi ai, le upua lea tua. E se alea mio kongu. E maua i e oe le whesota inga i le whātua tua ma Yesu. Te lola, a e vala au le suafa o Yesu. Woo!
hae va ai, no, te va ai atu lau atoa le lava le whasoa, e ke vala au le suafo Yesu. Haki ngalo ma faufa. A oso mai meleanga e whalave lave mai. Ua masangi lo loto e talikum. E te iloa I nā le amiotonu e maua I le whaatuatua. O me tau le amiotonu e maua le whaatuatua. Ua tonu I le atua oe maia e kasi. E te whaasanga atu, whaasanga mai. E te tautala atu, whaafonga mai. Hallelujah. Amene. Te loe na u sau tala noa li mele ai. Oi. Fai mai le tala Paulo. E tele ia o mea lofa. Luinga o tala voi le ai. Varieties of gifts. Not only there are many, but there are different gifts. A tau mai la mea lofa. Tatu te mawhau o le mea lofa, pe o ka vale, pe o le ofofou, pe o tupe, pe o le whale manaia. Tatu mawhau le mea na. But those gifts are tools. Mea lofa ngā, me whainga luenga. Au me whainga luenga luna, e fixa iai, oi. Whamalolo mai. O le me whainga luenga. Tau mele mai e te talo ai. God wants to use that gift as a tool. Turi te moni. Nei tau wha mai tele mea alofa on wha pele watu sa mea ai. Ai le ai. Te long ai te longa whailau tui na watu sa mea ai. A mea alofa ia le tau tala ai Paulo ni tau pule mo morko ni te sfululua. O mea e whao ngā. Ta pena ai tātou. O le whaatua tua. O le mea lofa. A le mea lofa. It's a tool. O le mea whainga luenga. O le mea whainga luenga la lea. O le ami o tonu. E maua ile mea whainga luenga lea. Tātou te wala au atu. Ai tali mai. Nena ema pe kakalo soo ai le koe maua le kali. O le whalave lave. Kusape te ngau I le ali e te muli le ali. You need wisdom. E manga o mia le o ina le lei maua le poto. Mena na le fai mai Paulo. Na fia muli si ona no I Israelu I le atua le whalave lave. E lei se poko. E ma ele ngā I le atua. E nau I le atua. Rala vele se poto. O le ai la leo se poto. Le fata waso ai satani mata o tangata. Inga ia awane I o lato I loa atu le mamalu leo keriso. Yesu le wasau Yesu. Au mai le au apostolo Yesu keriso. Le tala ia Yesu. Inu ese le ala o tatou maua. Kersiano. Ta ue le o ina o tatou. I si sasi o si vaenga le la. Le whanau o Iakopo. O le melia. O le matua te lea o le amanoa o nuese. Hallelujah. Fai mai lea. Pe wha pe fea. O na tatou wala au. I le. Ua tatou le whaatua iai. Pe wha pe fea. O na tatou whaatua. I le. Ua tatou le whaalongo atu iai. Pe wha pe fea. Na tatou whaalongo atu. Pe ale ai seisi. E tau mai ai a te tatou. Le ala whamatala le tae aole nei. Le poto le atua. Tatou teilo ai. Mafua anga. E ala i ona tatou whalongo ai le langona. Ma tatou vala au atu ai le tali mai. E tatou te mana o mia lo tatou iloa. O ta iala tatou te ola.
A o lo tātou tangata le kokong. E le o ami o le lei. A o le tau tino i o tātou motu. O Yesu, o lo tātou walii, o lo tātou watua, o lo kākou pule, e le kou stai tātou ia kākou. A o whalongo lao tātou tangata le na whalau fowina. E le anganga o le atua. O lai whalongo, mana talia, o ngā maua lea e oe, o le manguia lea. O le ami o tonu lea, tātou te whaatua atu, ai kali mai, tātou te whaalango atu, ai whaamanguia mai. Amene, po le alo tātou wami o lele, po o anga luenga le lei tātou ke whaia, auangi i whaapongi sa inga o tātou manatu, e le atua o le nei lanolangi. A ia susulu atu le upua le atua i lou loto i le nei aso. Ma e whai atu i le atua. Lea lau o wiloa. O Yesu ke riso ua o manuia. Si ilo lima i le atua. Le la pe pese aku lau fai pese. O ia o le ali. O ia o le ali. Thank you, Jesus. Na toe tu mai, na ie ua oti, o ia o le ali. Thank you, Jesus. E to atu, li tu vai uma, matau tau atu. Hallelujah. Yesu keriso hoyo le ali. Toe usu atu o ia o le ali. Hoyo le ali. Hoyo le ali. Na toe tu mai, na ie ua oti, hoyo le ali. E to atu, li tuli vai umba, matau tau atu, e tangata uma. O Yesu, keriso oyo le ali. Hallelujah. Fai mai. Le tangata lea wana maua lea mio tonu mai le whaatuatua. A whaina e muli mai lava i la utala i le lau. Le tangata lea na maua lea mio tonu i le whaatuatua. Fai mai. A e whaalongo nei le upu. E tupu. Hallelujah. Hallelujah. E iloa e lou whaatuatua. Le mea e tupu ai lou whaatuatua. O lou whaalongo i le fionga. E lo lolo lau whaalongo i le fionga. E malingi au loi mata o le oli i lau whaalongo i le fionga le atu. E whai tau lau tuspa ia. Hai tala ngona e sau noa. E wheta lai mai ai le atua. Ia te oe lava ia. Tei loa oe. E ei taimi o te. Nau whaalongo i nai loo matutua sa manuia lota loto ia taimi malatou whaasoa. Se se ale manai o le sau noa mai a le atua i lota loto. Ta te alu le fale
o tatoe vaai la tatuspa ia. Ta te tangi ama whaitau le tuspa ia whapea. So le matua leva na tatia kuspa ia ilo ka whale. Whatoa matua leva na ta whealua i ma le tuspa ia. Peye ma ele ngai le atua. Ai le se poto. Cristiano, LEM, e manau mia e tātou, aia, langa e whapongi salo tātou e whiri. Ko e fo ia tātou le whapolonga ina, ko e fo ia kākou le whamakiwa iga, ko e fo ia kākou i mai, ma mea leanga, ma leanga sala, na tātou wola mai ai. Hallelujah. Silo lima ile atua. Faile tau tinonga lea. Yesu Keriso. Whaafetai lo uloto ia te oe. Olo ua lofa ia te au. Na e lavea ina ai lo uola. Ai le oi loa e o umata. Ele imala malama ai lo umafaufau. Ai o lou lava alofa tūnoa. Ua o maua ai le ola mai a te oe. O aule nei mo oe. E tau tino e lo ngutu. Maua ai le ola. Tali tonu i lo uloto. E o mai ai le ami o tonu. O le ami o tonu le mai le whaatua tua. E whaalongo utalinga. Ai o te langona ina. E tali tonu lauloto. E o mai ai le amioto. Whaafita Yesu. Amen. God bless you. Whamanuia le atua i lau whina. Ono Yesu. Amen. Hallelujah. You can buy a ticket to Paris. You can buy a ticket to Rome. You can buy a ticket to Sweden, but you can't buy a ticket to the heavenly home. You can buy a ticket for a boat. You can buy a ticket for a plane. You can buy a ticket for a subway, but you can't buy a ticket to the heavenly home. Jesus is your ticket to heaven, and Lord's gonna be so nice. Be so nice. Jesus is your ticket to heaven. He's already paid the price. Once you get your ticket, you don't have to worry about a cancellation. You'll be traveling first class, so go ahead and make your reservation. Jesus is your ticket to heaven, and Lord's gonna be so nice. Be so nice. Jesus is your ticket to heaven. He's already paid the price. Ima vai hona fata so ticket mo Australia. Ima vai hona fata so ticket mo America. Ima vai hona fata so ticket mo New Zealand. I left my fight so ticket mo le langi lunga. Awao. Yes, la ticket mo le langi lunga. Hallelujah. Bieleli o manuia. Awao. Yes, la ticket mo le ba ba ba. So let's up a pole way to Tony let's out. I'm a wallow along ticket. I will tap a pole name follow my now. It's a malva pitoa. So they know it's so of Noah. Awao.
Yesu lo teke mole langi lunga. Hallelujah. Pia leli uo manuia. Yesu lo teke mole ola baba bau. Teleta papole hoye totongi letau. Teleta papole hoye totongi letau. Teleta papole hoye totongi letau. Bye bye. Tātou te wha tupun whine mū. Tātou te alo lofa I a lātou. Tātou te tatalo mo lātou pau. Are you in the kingdom of God? E tasi ala malo e whaamabau. Nā le malo le atua.